Тетки летят утки и два гуся. Кам шӑнкӑравлатӑн унта? Алло! Алло, салам. Салам. Мӗнле пурнӑҫсем? Аван. Алло, Сунара, атя, паян сунара кайса килер мар-и? Сунара-и? Эп каймас. А, ма тата? Арӑм килтех ӗҫме юрать терӗ. Давай. Мӗнле тутлӑ вино тӑвать Михаил. Давай, за охоту.